Straks mag u even proeven. Awe nos tin un health check pa nos trahadornan di hospital mirando cu e siman aki nos ta celebrando siman di di internacional di rion. Nos ta haciendo un health check pa nos trahadornan, entonces nan ta bini check nan colesterol, e sucu, presion, bista, anto tambe nan peso, haltura y nan ta haya informacion di nos como dietista. Awe mainta. P'esei ta dislorde, ta pone toothpaste gewoon tepe no habri, ta kort'é den memei i esei ta un snack pa lunch. Awe nos tin tambe un cooking demonstration pa nos pashènt, nos ta purba di hasi algo simpel pa nan, anto nos ta trahando un wrap djis aki rato ya nan por, i esaki ta algo tambe ku nos ta tene kuenta mirando ku nan tin ku hou rekening ku un speciale dieet, abou den salo, tene kuenta ku kosnan ku ta abou den vèt, tene kuenta ku e. Potasio ku ta wòrdu kumida so sa algu traha tòg algu chikito pa nan pero ku ta teniendo kuenta ku nan dieet. E parti aki na djaranson awor nos ta bai tin un anochi informativo na MFA Paradera, dus dieseis di mart, riba djaranson di shete or pa nuebe or na MFA Paradera nos ta bai tin nochi di informashon kual nos nefrologo dòkter Kok, un enfermera, mi persona i trahadó soshal lo bai amplia un par di informashonnan pa e públiko. Ta importante pa nan ya cuida e salud, pasobra mayoria di e pashentnan cu ta akinan na dialis ta personanan cu tin pashentnan cu ta presion halto, diabetico, dus ta importante pa cuida y nos tin cu tene cuenta cu nos lifestyle tambe siguramente, dus purba di coge mas saludabel cu ta posibel, mas haci mas ehercicio, mas movecion y tene cuenta pa nos rionan siguramente e awa. Por bebe mes mas awa durante dia. Siguramente ta hopi importante pa nos involucra nos muchanan tambe den djele, haci como famia. Sali bay kerk e muchanan, subi un hooiberg, bay den den naturalesa, haci cosnan leuk caminda e muchanan tambe ta cuminsa sinti cu parti di movecion ta hopi importante den nos bida diario.